Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr-anr maeq ngae, aqyawf tsaq-awr jancoer paq-aer garkawv zmq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 2 hawr 3-anr aer-eu, Jarlif lafkhoer aertaq-euq garkawv aqyawfmaf-anr jamaeq-awr, Kali shir-awr ghofdaef lar-euq khoer-aq, maqpyeuf lar-aer maqghae nya-eu garkawv tiq hmq mae laer maeqduq naeq-eu mae. Pawrluv nae maeq-eu jeq baqdanae, Yurdav tsawrhaq tiq ghaq na Kalizaq pyeuflar-euq mae. Aqdui maeq ngae, tsaq-awr jancoer paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr aq jov-aer zmq nya-eu nga. Aqdui tsaq-awr jancoer paq-aer ghae garkawv deuq-anr ya zmq-awr, narhaq luf-eu deuq naeq-aer ya ja sawr-eu mae. Yawjeq majeq, nawr arsaq saq-eu sarka naeq-aer tafler-awr dawqmaeq maeqluf ngae, 1996 khof-anr-euq dawqtsuif puir khawf-eu pardmq tiqdmq lafkhoer-euq yawqkhof navluf, 100 lam ghaq miryiq pyaq-awr, tiqtsanr nav-aq, yawqghaq navluf-anr nyawqler jir nga laer aer-eu garkawv-anr ngaeqkeuv laer aer-awq. Dawqtsuif puir khawf-eu pardmq teudmq jancoer mae laq? Jancoer mae. Aerkhawf, garkawv teu sarka-anr mir nga laq? Maq. Mirtsaq-euq nuiganr garkawv-anr maqaer, pyeuflar-euq garkawv-anr maqaer, puq haw laf-eu garkawv-anr maqaer, heudeuq-anr zmq nar-aq, maqzmq minav-aer mardir ngeur-eu uqtaf, sarka-anr mir nga laq laer ya pyaev tser-eu mae. Khoer uqtaf, jancoer paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr zmq maqngeur gar keuvni taq ja. Aqdui Jarlif ardeuv-anr dzawrnaeq ngae, Jarlif teudeuv naeq-aer taf-eu garkawv naeq-aer maqaer, Jarlif-euq garkawv dawqtawvluf naeq-aer maqaer, sarjax yif-awr noeqdanr doe-eu zaqkhav-anr nae lar-euq pardmq deuq-anr maqaer, tsaqler ni maeqnaeq. Aqdui arbar janr gar haw-awr, aqgeu tsanr laeq-ir nga laer hawkar-eu. Huiqdui dui-eu Baqburloq bilav tsawv jir ngae, Yeqhawrbaq-euq tsawrhaq deuq nuisar of luf mae siq. Aerkhawf, aqjeq par pyeuflar-euq nga. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 38 hawr-eu 39-anr, maqgawr ga mirkhanq-anr uvlanr-eu gawrga-euq garkawv naeq-aer tafler-awr, nuima saertanq tanqlar paq-aer ghae-eu maqkeuv lar mir aertaq-euq dawq anr-eu mae. Maqgawr ga-euq gawrga aqjeq janr-eu nga. Yawhuiq 38 yawnyir 11-anr tiqpov haw de. Teu-eu lafkhoer, meuq-eu meuqlanr maqbaw, tav maqtsov-aer, guirdeuv-euq jeq-anr khanq maqlanr ni nuisar of-eu lafkhoer jawrluf-eu, nawq-anr maqghaq lar-eu mirkhanq-anr guirdeuv-eu laer nawr noeqtsaev taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdui nae yamawr-euq lof-aer, maqgawr ga-euq gawrga laer aer-euq teu nar, Saqdaq, Yeqhawrbaq-euq tsawrhaq deuq-anr deuvlar gar aermawf-eu mae. Teu nar, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Yeqhawrbaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq-anr cawba ni lavnoeq naeq-eu mae. Maernmr heughaq ngaeq nae tafler-awr nawq-anr aqjox noeq nya. Maqgawr ga-euq gawrga-euq garkawv-anr dzawrnaeq-eu teu, aqdui-euq dovsaq saqlar-euq pardmq dzawrnaeq taq-euq lof-aer tsaqler nga lor. Maq. Aqyawf-anr aryamq tiqpov parbi kar-eu. Guirdeuv-euq jeq-anr khanq maqlanr ni nuisar of-eu lafkhoer jawrluf-eu nawq-anr maqghaq lar-eu mirkhanq-anr guirdeuv-eu laer nawr noeqtsaev taef-a laer aertaq-euq mae. Ngeur mae. Maqgawr ga-euq gawrga laer aer-eu teu nar, tsawrjeuq tsawrca deuq uiqler taq-euq armaf, Yeqhawrbaq-euq tsawrhaq deuq-anr deuvlar gar aermawf-eu mae. Teu nar, dawqtawv khoertav uvlanr-euq Yeqhawrbaq-anr aqyawf tsawrhaq-anr cawba ni lavnoeq naeq-eu mae. Nymq-mr aqdui aqcawq deuq naeq-aer tsaq-awr jancoer paq-aer ghae-eu garkawv deuq-anr zmq-awr aq jov-aer ja sawr nya-eu nga. Aqdui khar yaeflar-eu lof-aer tsafgaq-eu yawjeq majeq tiqkawv-anr hawkar-eu. Aqdui ja sawr-euq lof-aer tsawrhaqzaq tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-euq nga laq? Maqngeur nar, bibae-euq nga laq? Nyiq jeq lof ngeur-eu jeq ngar. Miqyaer yawawf jeq-anr bae-awr, tiqjeq-anr nae tiqjeq parbi pyeuflar nga. Tov-aer maqngeur-a. Nyiq jeq luf aq jov-aer pyeufnya-a. Bae-euq yawsanr noeqtaq-eu jeq jav mae. Aqyawf tov-aer ngaeq nar, aqyawf-euq cawq par ngaeqcawq mawf mae siq lor. Aqdui aqcawq-anr aqdui lof-aer noeqni maqka tir nya. Aerkhawf, aqdui aqyawfmaf naeq-aer ja sawr nya mae. Tiqpov par haw kar-eu. Aqdui ja sawr-euq lof-aer tsawrhaqzaq tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-euq nga laq? Maqngeur nar, bibae-euq nga laq? Nyiq jeq lof ngeur-eu jeq ngar. Miqyaer yawawf jeq-anr bae-awr, tiqjeq-anr nae tiqjeq parbi pyeuflar nga. Nawr aer-eu teujir sharnoeq paq-aer ghae mir-a. Ngar yawkaq yawshir ghae-eu daef-eu jeq-anr noeqmawr-eu naeq-aer, garkawv heu-anr ngaeqkeuv taq-euq Jarlif tiqdeuv-anr noeqdov lar nya. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 4-anr aer-eu, nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-euq-aq, Miqyaer mae. Aqdui naqgaq lawqmur aqyawf yawf pyeuflar-euq laer maqsar sharnoeq-eu paq ler. Euq ngeur ngar, aqyawf yawf maqpyeuflar nya. Yawkaq yawshir ghae-eu jeq nar, nuiganr anr duidui-eu deuq nae janrdov laf-euq mae. Tsawrhaq deuq aqdui maqsiq nya-eu jeq narhaq lar nar, Aqdui dawqkhof pov laq-ir-awr, nyataf tiqpov parlar ma laer aernaeq. Teumirnae, aqdui narhaq luf-eu deuq bi ghovshaw tsaq-eu gharduq, marmar dir ghae-eu garkawv-anr zmq nar, aqyawfmaf-anr daef-eu jeq za-eu garma-anr canlarni cawba naeq nya-eu mae.